ja nüüd siis teise vooru stardijärjekord on meil selline, et kes on aeglasem, saab startida. Ennem ja jah. Minna asju pakkima. Aga ütleme nii, et Maiko Siion, kes siin praegu kõige aeglasem on, tegelikult ta ei ole väga aeglane, sest ta on sõitnud 2020 aastal 284, et tegelikult ei ole üldse aeglane see auto. No, tundub, et nüüd on vähe parem sooritus tulemas. Poole maa peal 240 juba, et see tõutab tulla päris hea. Sest poole maa peal 240 sõita, noh, ega me eetroniga ei saa võrrelda, aga oi, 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 Maiko Siion, mis tuli? 340! Aplaus! Nagu ma ütlesin, et tegelikult ei ole poiss aeglane ega auto ega midagi, et 304! Kohe alguses, kõige aeglasem ja kohe 300. Aga praegu stardis Edward Sangernevo. Ja esimese soorus 198. Ja tõusis praegu teiseks, vabandust kolmandaks, Maiko Siion. Jah, kolmas koht praegu. Pole paha. Nii, Edward teile läheb. No Edward siit ei looda mingit väga paar tulla. No äkki 200 tuleb ära, siis oleks ka väga hea juba. Aga väike Alfa läheb kohe püüdma seda audit, et äkki kohtuvad kuskil. Aga Alfa Romeo, mito, 1,4-liitrine turbomootor. No mis sa teed? Ega sinna rohkem vist vahele ei mahugi. Aga nagu näha, racing väljad on all. Ref on tavaline. Kiire OC racing välg. Väga... Nii, ja täpselt sama tulemus, 198 km tunnis ka teises voorus, nii et Edward siit ei paranda. Aga äkki parandab praegu stardis olev auto numbriga 16. Artur Alasärvi. Ma algustasin teda ilmselt kuskil sinna järvide punti panna, aga seda ta ei ole, nii et Alasärvi. Nii, ja nüüd siis läheb see Avart 124 Spider Andres Leverit meil ka ei ole enam sõitma tulemas. Või on? Aika! Auto numbriga 64, Ott Kraut läheb. Esimene tulemus 208. Kas nüüd parandab? No, tuul 210. Tuul on natukene parem tagant, et äkki tuleb. Vaatame, poole maa peal. Ei tule vist, sest poole maa peal on juba 2 kilometrit vähem kui ennem. Poole maa peal 179. Et vaikselt veereb lõpuni. No nende väikest autode ja aeglist autodega on see lihtne asi, et nad vähemalt ei ole laiali vaata. Aga parandas 209 km tunnis. No, Kildi võttis juurde. No näed, poole maa peal andis kaks tagasi. Jõudsid sa Kaido ära sõnuda jälle. No ma tundub, et ma sõnud ära kõik asjad ära. Nii, Jarmo Roos. Esimesest voorust siis 212 tulemus käes Audi A3-ga. 2-liitrine 190 obujõuline auto ja teele ta läks. Jah, et tema on meil ka esimest korda ja eelmises voorus jah, 212, et... Peakski mõne inimese, kes minna küsima, et kuidas on, et mis tunne on. Aga nagu näha, siis starti veereb meil auto numbriga 17, Anett Reili Hani, et auto on inusti punaseks triibitud ja traabitud. Jah. Kõik avad vähemalt kindlasti. No Anett tahab 230 saada, ma tean. Nii, aga... No omanik tahtis ise 250, aga tundub, et sealt midagi välja ei võlu vist.
Nii, aga poole maa peal on Audi olnud kõvasti kiirem, Jarmo Roos, aga ikka 212. Ja. Nii, ja need triljoni. Äkki keerisid peale vahepeal sellele väiksele nisseline natukene. Pai treffidele rõhku juurde. No, jah. Ja näit läheb. Staarmehaanik Kristo. Mis on ikka teed, ega sa siin ju kaprimonti tee, siin paned treffinukku juurde ja valmis. No sellises roosas särgis sa vahepeal kaprimonti tee tõesti. Ma tegin kunagi pinsakuga mootori vahetust. Nii. Vaatame, mis siis poole maa peale tuleb. Eelmises voorus oli 197 poole maa peale, eks me näeme selle juba ära, mis ta siin teeb. No nüüd on 203 kilometrit parem kui ennem. Et eks see tuul siuksel autol mõjutab natukene, aga ega see lõpus just väga palju juurde ei anna. Täpselt sama, 227 kilometrit tunnis. Nii et teibid maha ja... Aga nagu näha, siis omanik oli natukene nördind. Nii, järgmisena siis meil Piret Sernask. Sõitmas siis poolt miili. Ja et eelmises voorus oli 167 poole peal. Ei olnud. 230 oli poole maa peal eelmine kord. Kas nüüd parandab? Ja, lõpus asi maa. Ja 231 kilometri parandab. No ei ole paha, no. Ega selle suure autoga siin väga palju rohkem kiiremini saagi minna. Jaak Kusman. No vaatame, kuidas lõpus maha laseb. Et kui jõub üksa rohkem peal, tuleb kiiremini kui 167. Ei, 166. Väga ühtlaselt laseb maha. Jah, selline korralik indeksisse sõitjatumise. Just, aga järgmisel on standis auto numbriga 54. Jaak Kusman. Jaak Kusman. BMW 530. Eelmisest ringist tulemus siis 230 km tunnis. Ja poole maa peal oli tal 196. Nii, ja mis tal nüüd? Ennem oli 196 poole maa peal, nüüd on 197. Nii et suht samas auku tuleb see kiirus. Nii, auto number 77 on starti veerenud Vladimir Mihailov, saab 9,3 aeroga, 2-liitrine turbomootor. A-klassis sõidab tema, eelmine tulemus oli 237. Nii, aga parandab natukene, ei paranda, 1 km vähem, 229 on siis Jaak Kusmani tulemus ja 230 jääb paremaks. Vladimir Mihailov saab 9,3 aeroga. Et jah, Vladimir on ka aastas 2012 meie kond, et Opel ja nüüd järsku saabi leinud endale. Aga nagu näha, siin ka üks väike Type R veereb meil nüüd siia starti. Elus ringrai auto. Jah, popp ja noortepärane, väga julge disainiga. Aga Vladimir, jah, kuidas tal nüüd see lõpp välja tuleb. Poole maa peal oli 202 ja nüüd 236. Vladimir Mihailov, 236. Ja 1 kilomeetri vähem kui eelmises ringis. Aga jah, startis auto numbriga 50, nüüd Eigo Salima. Honda Civic Type R 2,0 liitrine turbomootor, 306 hobujõudu, eelmises tulemuses 242. Et no julgeks arvata, et tegelikult väga palju juurde ei tule. Aga jah, Eiga on meil esimest korda, et loodame, et tale meeldib meie üritus, sest päike on soe ja tuuld on tagalt, et äkki tuleb järgmine aasta ka. Taseb kuskil Taipääril natukene peare keerata. Aga jah, poole maa peal 214, ennem oli 213, et 1 kilomeetri rohkem kui eelmises voorus. Jah, kilomeetri parandab ja vaatame, mis see lõpp siis tuleb. Lõppeb alati hea olema. 242, ei ole. 243, jah, kilomeetri parandus. Nii nagu poole maa peal oli 1 kilomeetri parem, nüüd oli ka lõpus 1 kilomeetri parem. Nii, aga
Risto Arikot ma enam ei näinud rimekirjas, ta juba ajas oma lauta treileri peal ära mingil põhjusel. Järgmisena siis Aare Silluks ja Audi RS4. Esimesest sõidust tulemus 2.43. Aga täitsa ilus jah, Audi RS4 on see, et sellised autod lähevad aina rohkem hinda, et kui keegi leiab endale sellise, siis tasub ligi võtta. Aga jah, eelmises voorus sõitis Audi RS4 välja poole maa peal 201 ja lõpus 243, et ega noh, sellisele autole siin vahepeal väga palju juurde ei keera, et noh, okei. Okay. Oi, 213. 12 kilometrit tuli juurde vahepeal. Jah, no vaatame, mis siit nüüd tuleb lõpuks. Kas tuleb sinna 250 kanti äkki midagi? Jaa, 250 kilometrit tunnis. Tundub, et tuleb pinga lotat minna ostma. Jah. Saad ennustamisega tegeleda. Aare Silluks, 250. Aga nüüd on startis auto numbriga 18, Mati Nõmman, saab 9.5, 2,3 liitrine turbomootor. Natukene arvatavasti kaasa aidatud, kuna on märkinud 280 plus hobujõudu. Arvatame, et nii võib olla ka, kuna eelmises voorus võitis ta 243. Mati Nõmman on jah, siin sõitnud juba aastad. Esimene kord oli ta meie juures aastal 2016. Ja siia maani on ta jäänud ustavaks oma saab 9.5. Jaa, aga jah, sellel võistlusel siis parandas oma senist parimat tulemust 11 kilometri võrra ja vaatame, kas siit tuleb veel. Aga stardis on üks ilus BMW. 840. Jah, peab pihatalav. Kolme liitrine tehase auto. Nii, ja täpselt sama tulemus, 243 kilometri tunnis. Täpselt poole maa peal 206, täpselt lõpus 243. Kõik on võrdselt. Aga jah, stardis Peep Pihotalo, BMW 840. Eelmise soorus 244. Ja starti on tulnud ka Volkswagen Passat, Marko Martinson, 2-liitrine diisel. Aga vaatame, mis siis Peep teeb. 209 poole maa peal. Ennem oli 206. Ja saab ta tulemuseks 244. Vabandust, 243 nii, et kilometri vähem kui esimene ring. Jah, tema isiklikust tulemusest viies tulemus. Nii, aga Marko Martinson. Järgmisena meil teele minemas. Aga eks ole arvata, et eks see passatit on ka natukene kaasa aidatud, sest ega ta teha, sest selle 2-liitrise diislina ei sõida siin 245 lõppkiiruseks. Nii, BMW auto numbriga 75, Priit Pillerbau. Ma ei taha üldse teadagi, kui palju see laev kaalub. Nii, raja keskel kiirus 212, ühe võrra parem kui esimene ring. Marko Martinsonil ja tuleb 244, nii et kilometr vähem kui esimeses ringis. Poole maa peal 1 kilometr rohkem, aga lõpus 1 kilometr vähem. Nii, stardis auto numbriga 63, Raul Raisma, Audi A6, kolmene diisel, eelmise soorus 247, aga praegu on rajal auto numbriga 75, Priit Pillerbau ja lõppkiirus 249. Aga jah, auto numbriga 63, Audi A6. Audi A6, Raul Raisma. No mis sa ennustad? Proovi, äkki tuleb uuesti õige tulemus. Jälle debutant.
Esimest korda on Raul meie juures. Esimest voorus poole maa peal 208, lõpus 247. No, võiks ju ka siit 250 ära tulla. No, oleks tore. No, vaatame, et lipude järgi ütleks, et tagantuul on päris palju kasvanud võrreldes eelmise vooruga. Ja aga siiamani tulemustes ei ole seda nagu väga näha olnud, et... No, kõigub üks kilometr siia, üks kilometr sinna. Nii, poole maa peal enam-vähem sama, 209. Aga nagu näha, start ja veerand jälle üks väike hunt lambanahas, autonumbriga 14. Mati Põld, kes sõidab ainult 800 meetrit. Ja 800 meetri peal oli tal 248. See Audi sõidis samasse auku. Üks kilometr vähem, mis Audi e-tron. Nii et kui Mati kunagi tahab endale uut autot, siis ta teab, et e-tron on sama kiire. Ja läheb. Ja eelmise auto tulemus oli 248. Nii, Mati Põld siis, jah? 1,8 liitrit väike Audi läks. Ja oi, parandus 10 kilometrit. Mati Põld, 258 kilometrit tunnis. Jaa, suurepärane tulemus. Ja seda 1,8 liitri sest turbomootorist kõigest. No jah, siit selle turbomootori taha võib erinevaid tähistusi panna. T ja K ja kõik, mis seal on. Turbod, nitrod, kõik, mis on. Jaa, aga etanoolid. Järgmisena Ahto Vasar, Toyota MR2. Jah, eelmises voorus sõitis ta välja ja poole maa peal 248. Ja nagu näha, tahab seda ületada. Et poole maa peale sõita ja 248 on ikka päris hea tulemus. Jah, sõidab temagi siis meil 800 meetrit. Just. Nii, startis auto numbriga 12, Andrus Mägi, BMW 640 GT, 3-liitrine turbomootor. 340 hoovajõud umbes, 249 esimesest voorust tulemus käes. Nii, ja eelmise auto tulemus 249. Ahto Vasar 249. Nii, ja startib auto numbriga 12. Andrus Mägi. Andrus on ka meil siin sõitnud väga erinevat autodega. Küll ta sõitutab Mercedes Benziga, siis on sõitnud ta Saabiga. Nüüd tuli BMW 640 GT-ga. Et väga tore näha, et inimesed tulevad autodega, mis neile kätte satub ja tulevad proovivad ära. Nii, 216 poole maa peal. Eelmine sõit oli tal 214. Ja nii, et siit võib tulla üle 250. No vaatame. Ootame ära. Nii, startis auto numbriga 71. Kaido Kanter, Audi RS6. Nii, ja 253 kilometrit tunnis. Andrus Mägi parandab oma tulemust 4 kilometri üle. Ja, Kaido Kanter on meil siin startis. Esimest korda ta sellel võistlusel osaleb. Ma loodan, et ta tuleb järgmine aasta ka. Esimesest voorust 251 kilometrit tunnis all ja noh, tahab kindlasti mees juba nüüd paremat tulemust. Ja, et kui tahab järgmine aasta kiiremaks saada, siis ma tean inimesi, kes võivad sellele autole panna mõned turbad suuremad vahele ja teha selle manuaalkastiks. Nii, startis auto numbriga 38, Ago Ambors ja Ed Cupraga 2-liitrine turbomootor. Eelmises voorus sõitis välja 251 km tunnis. Aga rääkides Kaido Kanteris, siis poole maa peal 214. Eelmise voorus. 249 tuleb lõptulemuseks Kaido Kanterile. Ja jäi natukene alla oma eelmisele tulemusele. Aga jah, startis auto number 38. Aga Ambors ja Ed Cupra. Nagu näha, jälle esimest korda. Ju inimestel ikka meeldib. Järgmine aastale näha. Nii, poole maa peal 216, 2 km kehvem kui esimese soorus. Aga äkki lõputuul soosib teda.
245. 245 kilomeetrit tunnis siis teise vooru tulemuseks ei parandanud. Aga stardis autonumbriga 32, Kaspar Kovissaur, Porsche 911 Carrera 4, 3,4 liitrine, vabalt hingav, 253 kilomeetrit tunnis sõitis eelmises voorus. Ja vaatame, mis ta nüüd teeb, sest et eelmine aasta oli ta sama autoga, natukene parem, sest et eelmine aasta sõitis ta välja 256, esimeses voorus sõitis ta välja 253. No, vaatame siit nüüd, mis siit juurde tuleb. No, poole maa peal täpselt sama tulemus, mis eelmises voorus 214. Aga 249, Kaspar Kovissaarov 249. 249 kilometers per hour, Kaspar. Ja starti on tulnud jälle üks väike 1,6-liitrine BMW Uku Kelder, kes sõidab ka ainult pool distantsi. Eelmises voorus sõitis ta välja 253. Jõud on. Jah, nii kui see spool tuleb ja see asi sealt kaduma hakkab, siis läheb asi väga kiiresti. No kui sul suur turbo on kapoti vahel ja kuvartuuriks 1,6, siis see turbo tulebki seal lõpus järgi kahjuks. Jah. Aga nagu näha, eelmises voorus oli 253. Nüüd 259, Uku Kelder, 259. 259 kilometers per hour for Uku Kelder. Nii et tuudad midagi äkki tegid nipet-näpet. Aga start oli ilus, läks ilusti sirgelt otse. Et nende tagavedude võimsed autudega on see puhub see asi, et kipub nagu veits lapo minema. Nii, Rain Raudsepp järgmisena. Audi 90. Jaa, nagu näha, siis tal on teissugused kleepsud ka peal, et järelikult sõidab ka Eesti kiirendussarja. Jaa, 4,2 liitrine ülelaetud turbomootoriga vana ja Audi. Aga nagu näha, tahab, proovib. Esimest korda meie juures. Teeb sõud küll. Esimesest voorust siis jah. Väga hea tulemus oli tal veerandi peal 255. Ma ta sõidab ka ainult kahjuks veerandit. Jah, ta sõidab ka ainult. Eelmises voorus jah 255, nüüd 256. Rain Raudsepp 256. 256, 256 kilometers per hour in 800 meters. Nii, stardis autonumbriga 26. Julia Parfionova. Persuga. Parfionova. No selge, aitäh. No tead, et F-id ja jotid kõrvut ei tule hästi välja. Aga jah, Julia sõitis meil eelmises voorus välja 255. Ja Julia on ka meie juures esimest korda. Ja 225 oli tal poole maa peale. Vaatame, mis siis poole maa peal nüüd tal kiiruseks tuleb. 224. Jaa, natukene vähem. Nii, 254. Julia, 254. Järgmisena Audi RS2 ja Jakob Punder. Sõidab temagi meil 800 meetrit. Jakob on meil see, ta on miili juba sõitnud, et 303 on tal käes seal miili peal, seda siis 2019. aastal. Ja vaadates, et ta sõitis eelmine aasta poole maa peale või 2019 254 ja nüüd 255, et jõud on suht samaks jäänud. Kuigi vist ma arvan, et 2019 aastal sõriti ühte kilometrit. Nii, Jakob Wunder, eelmises voorus 255. Ja nüüd 277, Jakob Punder 277. BMW teeb natukene soitsu, nii et plaksutage talle. Saate tunda ka seda head lõhna. Jah, vana hea kopsurohi. Jah, sellest võib sõltuvusse jääda. Nii, esimesest voorust siis Lauri Lifjandisk. Lifljanski. Tulemus 256.
Ja et eks see, ütleme, et kui ta nüüd tegi startis selle rehvi soojaks, et eks see mõjub kõige rohkem selle 800 meetri peale, et eelmise soorus oli tal poole distantsi kiirus 222 täpselt. Et vaatame, kas see rehvi suits aitas teda või ainult... Või siis oli lihtsalt show element rahvale. Jaa, ei, mulle meeldib see rehvi suits väga, et kui keegi tahab siin startis natukene rehvi suitsu teha, siis nii, kui 220, start rubab, siis võib selle teha. 224, siis poole maa peal tulemas 2 km parandes. Nii, startis auto numbriga 41. Oho! Ja Lauri sõidab endale kiiruseks 268 km tunnis, nii et 12 km võrra parandas oma eelmise vooru tulemus. Nii et järelikult aitas see kopsurohi. Andres Aas, Audi RS3. No ütleme niimoodi, kui sa tuled sellisele võistlusele Audi RS3-ga ja tahad natuke siin voorida vahel midagi juurde saada, siis ega vist väga midagi seal peale ei keera. Ei ole nagu varasti 2,2 liitrised Auditorid, et võtad seal seda wastegate'i ja näpid seda natukene. Et jah, vaatame. Andreas poole maa peal, 230. Aa. Andreas Aas, 256. Jah, 258 oli tal esimene ring ja nüüd oli küll tal parem... Parem 800 meetrit. Aad, see on see Pigne McQueeni armuke läks praegu. Jah, Priit Põld ja tema Porsche 911. Priit on ka, jah, väga, väga, väga tubli sõitja. Ta on siin meie üritust toedanud juba ikka väga pikalt, kui ma ei eksi, siis 2007 aastal vist tuli ta esimest korda sõitma. Ja viimasel ajal ongi ta Porsche inimeseks hakkanud, et varem oli ta Seat Leoni peal. Aga jah, esimeses voorus sõitis ta 259. Poole maa peal 220. Nii, startis auto numbriga 28. Krista Kaur, Mercedes-Benz C500. Ja Priit Põld 267. Priit Põld. Ja paranda. Ja see on tema, kas see on tema läbi aegade parim tulemus? Tundus nii, jah? Jah, nii on. Aga nägid, jah, Kristale see startis natukene risti ka. Nii, aga no näed, Krista on ka meil siin esimest korda, et ja. Loodame, et talle hakkab meeldima. Esimesest voorust 260 km tunnis kohe all ja... Ja võin öelda, et kui esimest korda sõidad ja sõidad 260, siis naisterahva puhul see on juba täitsa tubli tulemus. Paneb natukene jala tatsuma, kui sa seal tagasi sõidad. Nii, poole maa peal 218. 1 km parem kui eelmises voorus. Aga startis auto numbriga 27. Siit tuleb palju. 277 km tunnis. Ehk siis 17 km parandas oma tulemust. Krista Kaur, 277. Nii. Startis auto numbriga 47. Erki Vinn. BMW 335. Jah. Tundub, et siit kaarealt varsti veereb läbi ka üks kiire Audi, kes sõitis poole maa peale 264. Loodame, et äkki nüüd keeras natukene peale. Võttes julguse kokku. Nii, ja vaatame, mis siit tuleb. Erki Vinn 259. Erki Vinn 259. 259 km per hour. Järgmisena siis Läti maa pealt meil selline mees nagu Raivi Sustovs. Nii, esimene läks aia David. Ei, ta tahab kaamerasse saada. Äkki startis teise käiguga. Nii ja läheb. Ja sai lõpuks soo üles ja nüüd on minek. Ja et esimeses voorus päris hea tulemus diisli kohta. 264. Nii, järgmisena peaks tulema kiire Audi. Audi S6. Kui keegi tahab minna Pärnusse rajapäeval ja näed, et see auto on seal, siis uskuge mind, see on väga-väga kiire seal rajapäeval.
Nii, poole maa peal raivis 226. Ja et kui keegi tahab, siis võib filmida Jaanist, et ma arvan, et siit kärtse mürtsi tuleb startis ka. Vaata summutit taga, näed, kui väike see summuti on. Vaata. Nii, ja 265 jääb varjumaks tulemus. Tundub, et keeras peale natukene. Et Jaanis, jah, kõige kiiremini on sõitnud 316. Et see oli aastal 2013, kus need kiirused olid ikka... 316 oli seal ikka päris heas klassis kiirus. Nii, opsti, Jaanis sõitis välja 285. 285. 280. Plaksutage talle, Audi 285. 285 kilometers for... Jaa, kui eelmises voorus sõidad 264 ja siis parandad poole maa peal 20 kilometrit. 800 meetri peal parandada tulemus 20 kilometrit tunnis, see peab olema ikka päris hea saavutus. Nii, järgmisena meil on Kenno Kink, Mercedes-Benz E55 AMG, kelle siis eelmisest ringist tulemus all 267 kilometrit tunnis. Ja no vaatame, kas tuleb lisa. Jaa, Kennole ka siin meeldib. Ta on alles iluti liitunud meiega, et 2019 sõitis Nissaniga. Siis sõitis 241, siis leidis Mersu ja pani kohe 267. Eelmises voorus seda nimelt. Nii, starti tuleb auto numbriga 72, Kati Pihatalo, Porsche Boxer GTS, 4 liitrine. Eelmises voorus 269. Aga jah, Kenno Kink poole maa peal 229. Parandab 5 kilometri võrra. Ja lõpus 268. Kenno Kink 268. Jah, 268 kilometers per hour. Nii, järgmisena siis Kati Peatalu. Porsche Boxster GTS. Kati on ka, jah. Ainult Porschedega ongi, ta on sõitnud seda üritust. Alustust aastal 2014, siis jätis pärast... Paar aastat vahele ja nüüd on ta jälle tagasi. Eelmises voorus poole maa peal 235, ja 269 just. Nii, startis auto numbriga... Nii, 237 poole maa peal, natukene parem. Startis auto numbriga 6, Olavi Marksa, Audi S7. Nii, ja 271 kilometrit tunnis, Kati Peatalo, aplaus! Tundub, et see tagant tuul soosib meid. 2 kilometrit parandas oma tulemust. Nii, Olavi Marksar. Olavi ja meie arvus esimest korda. Eelmises voorus 270. 4 liitrine turbomootor. Olavi läks. Olavi esimene tulemus oli poole maa peal 229, lõpus 270. Nüüd poole maa peal 228, ühe kilometrin järgi andnud. Stardis auto numbriga 24, Aaron Laur, BMW M140i. Nii, ja mis tuleb Audi tulemuseks? 272 kilometrit tunnis, kahe võra parandus. Nii, et ma räägin, see tagalt tuul seal lõpus suurema kiiruse puhul ikka aitab natukene kaasa. Aga jah, Aaron Laur, BMW. Esimest korda meie juures 2013. Esimeses voorus 272. Kaks. Jah. Ega see auto ka originaal ei ole. Esimeses voorus 272 ja see on ka tema parem tulemus, sest et ennem seda on sõitunud 260 ja 254, aga jah, poole maa peal täna 233, ennem oli 235, nii et eks ole näha, kuidas see lõpp läheb. Aga startis auto numbriga 9, Meelis Grasmus, Mercedes-Benz CLS500, 4,7 liitrine turbomootor, aga Aaron Laur 272. Täpselt sama tulemus, mis eelmises voorus. Meelis Grasmus siis järgmisena minemas ja... Nüüd on, jah, Meelisel on see, äkki on ka nüüd see tagant tuul soosipida natukene, et saab äkki
sama ja tulemuse kui eelmine aasta. Eelmine aasta sõitis ta 276. Meelis Krasmus. Poole maa peal 231. Nii, ja lõpptulemuseks tuleb temal sama, 273 km tunnis. Nii, Alex Raadik, Lexus ISF. Alexile meeldib ka seda Lexus siin rajal natukene peenistada. Aastal 2017 tuli ta meie juurde selle autoga. Siis sõitis ta tulemuseks 263, täna sõitis ta 276, kõige parim tulemus on temal eelmine aasta 277. Nii et siin ühe aastaga vahepeal on midagi teinud. Nii poole maa peal 248, tähendab, et võiks tulla tema parim tulemus, kui lõppe hästi läheb. Startis auto numbriga 11. 293 km tunnis Alex Raadik! Nii et midagi selle Lexusega vahepeal tehti. Ja. Aga startis auto numbriga 11, Lauri Laine, Audi S4, 2,5 liitrine turbomootor, sõidab ainult poolt maad. Et jah, tegelikult sellel autol kärtsu mürts on. See peaks ilust üle 300 minema, kui sõita miili. No on tema ju meil veerand miili käinud ka sõitmas ja 10,5 sinna auku. No see tähendab... See on väga kiire auto. See tähendab seda, et... No sina oled ka nende samade kerjade peal sõitnud väga kiiresti. 285, Lauri Laine, 285. Mina olen hea sõitnud nende Audidega ka, et mina pole 285 sõitnud 800 meetri peale. Aga jah, et juu siis keerati kraanid lahti. Lauri Laine, tubli tulemus, 285. Elvis Pukk järgmisena Audi RS6-el esimesest koorust tulemus käes 280. Et jah, ma ise olen ka sõitnud siin miili paar aastat, võitnud neid üritusi siin 3-4 korda. Hea tunne on olla poodiumil, pritsil sampust ja tundu, et oled sõitnud 300 lähedale. Aga noh, see oli pea 10 aastat tagasi. Olid ajad, olid majad. Aga nii, startis auto numbriga 8. Kristjan Kalma, Audi 90, eelmisest voorust tulemus käes 282. Aga eelmise võistle ja Elvis Pukki tulemus poole maa peal 238, lõpus 275. 275 Elvis Pukk. Ja endis 5 km lõpus ära. Aga jah, auto numbriga 8. Kristjan Kalma, Audi 90, 2,2 liitrine turvamootor, eelmises voorus sõitis 282. Kristjan on ka päris pikalt sõitnud meie juures, et 2013 aastal alustas Audi A6-ga, sõitis 215 ja 217. Siis proovis vahepeal Audi S7-ga sõita. Nii, poole maa peal 246, no parandas. Kas siit tuleb 290? Parandus küll 284. 2 km võrra parandus oma tulemust. Nii, aga järgmisena Ott Silluks, Audi RS6. 285 esimesest voorust käes. Ott Silluks on jah sõitnud mitu korda Audiga. Audi A5-ga ja Audi RS6-ga täna siis, et poole maa peal 241. Ottil Audid meeldivad. Aga vaata seda BMW-d M4. Ok. Vähemalt taga tuled on ilusad. Aga auto numbriga 29 on startis, jah. Ja Ott Silluks 280. Nii, startis auto numbriga 29, Priit Massa, BMW.
Aga ega meil väga palju autose polegi jäänud, et see lõpp läheb päris kiiresti. Jaa, aga kiired on veel tulemas. Oi, oi, väga oi. Kiired on veel tulemas. Vaadate seda jahki 337 poole maa peale. Ma ei tea, mul tuleb külma värinad vist rohkem peale, kui kuulete seda 400. Aga Priit Massa poole maa peal 249. Ennem oli 248. Nii, 289, Priit Massa, 289. Nii, parandus oma tulevõl. Kahe kilometri võrra. Kahe kilometri võrra, jah. Just. Ma põhimõtteliselt tehasest tulnud autoga sõidud 290, kui mul okei. 1,6 kilometri peale. Jah. Nii, aga järgmisena Porsche Panamera ja Lasse Hurt. Just, tema listumise all 3,9 liitrine turbomootor, eelmises voorus 288. Vaatan, et see 288 on päris popp tulemus, et see on 1-2. No jah, siin läheb praegu, praegu vaklemiseks, et kes siis suudab nagu parema tulemuse nüüd siin. Jaa, et siin A-klassi võit on siin all kinni ju. Sest et kaks võistlejat A-klassist on sõitnud mõlemad 288 kilometrit. Taavi Pari ja Aivar Tsõõbin. Jaa, aga Aivariga see siin vahepeal natuke põgusalt vestetult ütles, et ega ta alla ei anna. Nii et Taavi peab ikka väga palju pingutama, et see tulemus üle sõita. Nii, aga mis sõidab meil 248 poole maa peal, ehk siis sama tulemus? 292, Lasse Hurt 292. Lasse Hurt 292 km per hour. See on tema parim tulemus, 292, Lasse Hurt. Olav Svanks, Latvia. Tundub, et siin ukse taga lastakse siin kõik asjad külmaks. Nii, autonumeriga 40 on starti veerend Ander Tenno, Porsche 911 GT3, 4 liitrine. Nii, Olav Svanksil esimesest voorust käest tulemus 288 km tunnis. Vaatame, kas nii 266 poole maa peal, ei, 247, vabandust. Aga jah, üks ilus Porsche on meil startis, et taga tiiva on, mis tahab ära võtta. Nii, 287. Jah, sama auk. Nii, järgmisele siis jah, number 40, Ander Tenno, Porsche 911 GT3, 288 esimesest voorust käes. No, võiks ka sinna 300 poole minna see number. Ikka muidugi. No näed, läheb ilusti kohalt ära, kõik rattad jääd ilusti ringi. Ander Tenno, jah, Ander Tenno on ka sõitnud juba pikalt meie juures. Porsched maale meeldivad, vahepeal talle meeldisid mersud. Et kõige parem tulemus ongi tal täna, mis oli esimeses voorus 288. Aga jah, 262 poole maa peal ja 301, Ander Tenno, 301 kilometrit tunnis. 301 kilometers per hour for Ander Tenno. Aga startis on üks ilus Opel. Kas ta just ilus on, aga vana Opel. Vana Opel. 2 liitrine turbomootor, esimeses voorus, 288. Kuule, kuidas see auto käike vahetub. Ei kuulegi. Väga vaikne on, jah. Nii, Taavi Pari on, jah, ta on varem talle meeldis supramootor, aga enam seal vahel supramootor ei ole. Aga esimeses voorus oligi tal kõige parem, seni kõige parem tulemus, mis ta sõitnud on, 288. Poole vähemal 248 samamoodi nagu esimene sõit. Jaa, aga nüüd on siin startis Nissan, kes lubas, et sõidab 300 ära. Või noh, ma loodan vähemalt, et sõidab. Nii, aga... Taavi Pari, 290. Jaa, parandas. Taavi Pari, 290. Aivar, sa pead olema nüüd kiirem. Jaa, et Aivar, et Taavil tuli 2 kilometrit juurde, et... Tee nüüd seda, mida sa mulle ütlesid. Jah, lükkas näpu püsti ja ütles, et avai. Let's do this. Aivar, ma hoian pöialt sulle. Aivar rääkis jah enne mulle, et tal seal nipet-näpet asjad läksid viltu ja värki. Et lubas, et sõidab kiiremini kui varem. Sest et 2018 aastal sõitis ta 293. Nii, poole maa peal, Aivar, 252. No nii. 305! Tegi nii, mida lubas!
Aivar Tsõõbin, 305, A-klassi võit on läinud. Aivar Tsõõbin, Nissan Primera 2.0, 305 kilometers per hour. Nii, auto numbriga 62, Urmas Koppel, kõige parem tulemus 332, siis ta sõitis, eelmine aasta sõitis 332, eelmises voorus 289 poole maa peal. 289 poole maa peal, jah. Aga ta sõidabki poolt maad, kui vaadata, mis meil siia ette on antud. Ja poole maa peal sõita 289, see on ikka väga hea tulemus. Aga nii, jah. Jaa! Kas tõesti? Kolm? Ei, oota. Ta lasi lõpuni. Aga nüüd oota, vaatame, kui 330. 301! 301, jah, poole peal. 301, Urmas Koppel, poole maa peal. Lõpus oli midagi. No hakkab tulema siin meil need viimaste seas veel neid 300 ületasid, jah. Poole maa peal, 301. Nii, Smilla Svangernebo, Chevrolet Corvette Setter 1. 290 täna, no kiirema naise tiitel siit täna tuleb. Ega siin vist vahepeal midagi tehtud pole, tundub. Aga jah, siin lõpus tulevad Porsed, Viperid, Porsed ja siis tuleb lõppu Nissan Skyline GTR. Jah. Oi, kui ta sõidab uuesti poole maa peale selle 337, siis no oi, sa võid pai teha, mu ihukarvad ikka tõusevad püsti. Nii, startis auto numbriga. Nii, Samila, 301. Ja meil on taas kord üks naiste rahvas juures 300 km klubis. Samila saame nägu 301 km tunnis. Nii, startis auto numbriga 1, Joel Sernas. Porsche 911 Turbo S Gabriel Leit. Oh, talle ka need Porsed ja Mersud ja Audid meeldivad. Aga ütleme nii, et esimeses voorus 295, see ongi tema parim tulemus. No tuleb siit ka see 300 ära, ma arvan. No vaata praegu tagant tuul on väikseks jäänud, et no nipa napa, 259 poole maa peal. Nii, kopsu rohtu natukene, 298, Joel Sernas, 298. Oh, seda head etalõhna. Pärast lõunal. Anti. Esimeses voorus 300. Kas sa parandad? 300 ja seda poole maa peale. 300 ja poole maa peale. Anti on jah, eelmine aasta sõitis miili peale. 329 sõitis miili peale. Nüüd läheb siit püüdma 800. Esimeses voorus täpselt 300. Kas parandab? Kas Anti parandab oma tulemust? 307! 307! 307 km per hour in 800 meters. Kuulsime, et meeskonna liitmed olid väga õnnelikud. Järelikult läks see sõid korda kõigile. Nii, tundub, et Raul läheb püüdma. Ja Raul teab. Aga Raul püüab poolt maad. Raul püüab poolt maalt, aga Raul teab, et... Raul teab, mis tulemused on ees. Jah, Anti Kembai 307 on seal test ees ja... Aga võta BMW ja võta Viper ja siis no mõtle, no need asjad ei ole nagu kuidagi tasakaalus. No, ossan nugis! No nii, läheb. Nii, läheb sirgelt. Raul on sõitnud nii palju, et mul lauksis arvuti kokku. Jah, 362 ta siis parim tulemus. Ja mis nüüd tuleb siis poole maa peale? Poole maa peal 294. Nii, aga nüüd Mika Soras.
Mika Soras, täna 320. Mika sõidab hea lõpuni, Mikale meeldib lõpuni peal hoida. 320 on Mika Soras sõitnud. Mika Soras, jah, kõige parem tulemus ongi tal eelmine aasta, kui ta sõitis 335. Ta oli pikalt Audi usku, aga siis sai aru, et Audiga väga palju jõudu ja kiirusti tule. Aga esimese soorus Mikal 320. See on ikka päris hea. Nii, esimese soorus Mikal oli poole maa peal 292. Nii, kas tuleb 284. No jõuab koguda veel. 335 sõidus oli 281 ta loogu poole maa peal. 341! Mika Soras 341 kilometers per hour. Ja nüüd. Aleksander. Aleksander Ljah. Ja. Tuleb. Tuleb. Teeb. Võidab. Sellepärast, et ega Aleksander ongi meil see klassi võitnud, et esimese vooru kiirus 364, et Mika seda kahjuks ei püüdnud. Aga jääme ootama. Aleksandrit. Võtke kõik telefonid välja. Ootame meie, ootab rahvas. Tänase päeva viimane sõit. Just nii. Ja võtame ta aplausiga vastu. Eestis selle spordi tõeline superstaar, Aleksander 402 Ljah. Šef on teha saatnud kõik need aastad. Šef, kes tegelikult selle auto endale algselt ehitas. Aleksander Sermoroškin. Rahvas, saadame aplausiga selle mehe teele. Saadame kõva aplausiga selle mehe teele. Ta on teinud imelisi asju, teeb seda kõige endase veel ja vaatame, mis siit tuleb. Ja ta läheb. Luma on antud. Ma tahan näha seda poole miili tulemust. Ja läheb praegu väga. Oi, natukene kaldub vasakule. Aga kuna seal viiskas vibama, siis ega ta lõpuni peal ei hoia, nii et... Eks see 302 eelmise tulemuse sõit jääbki tal parimaks. 256 ja, on teha. Jaa, lasi maha. Aga see start ja see minek. Au, rahvas, tuleme siit ilusasti läbi. Tulge. Näe, vaat, saad sinna minna ilusti. Jaa, mine sinna peale. Saad kõige kiirem, siis saad kõige kiirem. Sinna pedestalile saad minna, tead. Jaa, seal on pedestal, vaat. Ühega, mine nüüd. Jah, sa oled kiirem diisel. Aplaus! Nii. Sinule anname siis kiirema naise.
kiirema naise. Ta mulle hommikul vaatas otsa ja ütles, et see on ju aeglane auto, see on ju aeglane auto, eks ole. No nüüd vaatad sina talle otsa. Nüüd ütled. Mina vaatan otsa, et pole teni aeglane midagi. Milla Sagne Nemo, 300 ja siis sinna pildi peale ka, mummi sildi peale. Aplaus! Taaskord üks naiste rahvas siis 300 kilometri ületanute klubis juures. Nii, nüüd hakkame andma 800 peal võitjaid. Teine kolmas koht kahjuks täna ei saa midagi. Ja 800 meetri peal, eks siis 1/8 miili lõpkiirusvõistluse A-klassi võitja BMW 316 lõpkiirusega 259 kilometrit tunnis. Esimene koht, Uku Kelder! Nii, teeme ilupildid ära. Aplaus. Kestvad ovatsioonid. Nii. Nii. Ja 800 meetri peal üks siis poole miili lõpkiirusvõistluse B-klassis sai lõpkiirusega 285 kilometrit tunnis esimese koha Lauri Laine. Palju õnne! No nii. Teeme kõik pildid ilusti ära. Nii, 1/8 miili C-klassi võitja BMW-ga sõitnud Anti Kevvai. Palju õnne! No see kiirus oli päris hea selle väikse distantsi peale. Poisil endale ka nägu naerule. No näed, järelikult oleks kiiremini see. Nii, ja nüüd siis läheme selle, päris selle, nii-öelda selle õige suure osa juurde üle. Ehk siis nüüd siis miilivõistus ja miilivõistusel alustame A-klassiga. Ja A-klassis siis lõpkiirusega 257 km tunnis saavutas kolmanda koha Risto Laineste. Risto Laineste, tule siia, kus sa oled, tule. Risto ei taha. Risto läks ära. Siis no kui ta läks ära, siis ta läks ära. Jah, paneme kõrvale. No nii, A-klass kiirusega 290 kilometrit tunnis. Teine koht, Taavi Pari! Pildile. Nii. Ja esikoht. Klassis A lõpkiirusega 305 kilometrit tunnis. Aivar Tsebin! Tuli ära lõpuks see 300. Palju õnne! Taavi hakkab juba seda korki vaikselt sealt maha keerama, et nagu, noh, et see konkurents siin juba jätis kombe selga, ta teab, et see on vaja pessu viia. Nii, aplaus!
No nii. B-klass, kolmas koht. Klubkiirusega 286. Diesel, Mersu, Ergo Viisma! Teine koht klassis B lõppkiirusega 301 km tunnis Ander Tenno. Nii, ja järgi on jäänud ainult B klassi lesikoht Audi S6 kiirusega 304. Maiko Siian. Korgid maha, korgid maha, sampust pritsima, sampust korgid pritsa. Talle... Ergo, sul kaks pudelit, lase üks maha. Sa võid ühe tõjaks küll lasta, siis teise võid koju. Tundub, et kuskil puhumisreid keegi julge sampust lahti teha. Nii, ja nüüd jõuame siis... Kõige suurema klassini, milleks on siis C-klass, kus lõppkiirusega 301 km tunnis... Saavutas kolmanda koha Smilla Sangerlevo. Nii, C-klassi teine koht kiirusega 341. Mika Soras! Congratulations! No, onneks jõuda. Jajajaj. Tegi, mis ta tegi. Tantsis, mis ta tantsis. Aga ristida läsi. Klassist C lõppkiirusega 364 km tunnis saavutas esimese koha Aleksander Ljah. Ja nüüd aplaus, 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 aplaus. 337 poole maa peal. Aplausid veel kord kõikidele võitjatele, kõikidele sõitjatele. Aplausid korraldajatele, kes on aastast aastasse aina paremaks ja paremaks läinud selle üritusega. Ja kummardage ilma, vaadake taevasse ja siis lähete koju ja siis vaadake uuesti. Järgmine aasta peab sama ilma olema. Aplaus ilmale ka! Meie täname!